Tapos, tawa kay Papa. Tawa. Tawa kay Papa. Upo tayo dito. Upo. Dito. Dito. Dapat men, tigbi-video mo ang harong, ang gabs na ano, para dahil ka napupungaw din. Princess. Hi. Hi, Princess. Hi. Beautiful beautiful eyes. Dildil. Dildil. Papa! Dil, Papa. Say hi. Hoy, saan ka pupunta? Ha? Princess, saan ka punta? Hi. Hi, Princess. Hoy, saan ka na pupunta? Upo lang, upo. Ha? Upo lang. Hoy, tingin kay Papa, tingin. Hoy. Princess! Uy, tingin. Princess, sari ka dito. Hi, hi kay Papa. Hi, Papa. Bye-bye. Bye-bye na kay Papa. Ay, bye-bye na. Bye-bye. Puro sampayang baga to. Men! Papa, embrace. Embrace, Papa, embrace. Kiss si Papa, kiss. Si Papa, Kiss. embrace pa si Papa, embrace. I love talaga si Papa. Say hi. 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 Papa. Hi. Hi, Papa. Hi. Ha? Hawak mo yung flower, hawak. Asan na yung flower? Ayan, flower. Ganda ng flower. Oh. Po. Picture. Oh, isa pa, isa pa. Kiss mo yung flower, kiss. Kiss mo yung flower, dali, kiss. Kiss mo, kiss. Ano? Kiss mo yung flower. Ay, ganda ng flower. Oh, sinira mo yung flower. Nakalibong bulaklak si Princess. Ha? Princess.